Changsatai ia nambegipa cholna anga dingtangmancha an·chingni tanggipa Isolko namen mitelna gita sika. Dingtangmancha somoini bako anga sakantinan Good Friday-ni namgipa salamko Jisu Kristoni bimungo on·a. Sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·china. Somoini bako an·ching Isolna ring·achi rasongko on·a. An·ching pilakko dakna skangba changsatai an·chingni tanggipa Isolna an·ching an·tangtangko Isolna pakwate bi·na. Chubatao donggipa salgini Isol Jehoba, ia nambegipa cholna somoina Gitel chinga nang·ko namen mitela. Gitel na·a ia manpilgipa chingni Isol ong·a. Gitel chinga nang·ni ka·saanirangna, nang·ni simsak nirokanirangna, Gitel chinga chansokja, mingsokja Gitel. Gitel somoini bako indakgipa cholrangko ra·e nang·ko olakkina gita man·enganiara Gitel, nang·ni chingni janggina ka·saani gimin mangmangsan ong·a. Gitel nang·ni chisolo siani gimin mangmangsan ong·a. Gitel chingni janggina na·a chisolo sijagenchim ong·ode, indide Gitel chinga da·alo ia indakgipa biapo ong·na gita man·jawachim. Nang·ni ka·saanichi, ia nang·ni an·chichi na·a chingko piokaha. Gitel iarangna nang·ko namen mitela. Gitel chinga changsatai somoini bakna nang·ko namen mitela Gitel. Nang·ko olakkina nang·na rasongko on·na gita man·enga. Maini gimin nang·ni ka·saani gimin Gitel. Nang·ko namen mitela. Gitel somoini bako chinga an·tangtangko changsatai nang·nan pakwata. Na·a chingko ra·bo Gitel. Chinga rongtalja, chinga kakketgiparang ong·ja. Indiba Gitel, nang·ko olakkiengon Gitel, nang·ni nangnikani, kakketo aro bebeo olakkianiko nangnikgipa chingni Isol ong·a. Nang·ni dilaniko dakchakpatianiko man·a. Tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. An·ching ring·achi Isolna rasongko on·anggen. Anga bebe ra·a, ia gitko sakantian man·a. Chel·a a·brisako donga chisol gitcham. Anga sakanti angni ka·rimska nokdang antini manderangko mol·molna gita nangnika. Hai an·ching ring·achi, ia gitko ring·achi an·ching Isolna agana. Uni dal·aniko, uni ka·saaniko an·ching ring·achi agana aro una rasongko on·a. Chel·a a·brisako donga chisol gitcham, katta aro duktarinisa. Ang ka·sara chisol, uno jokatgipa, sichakjok a·gilsak papina. Ka·satringgen ang ua chisolna. Ang janggi unjao ong·jaskalna. Magapgen ua gitcham chisolo. Chrigen mukutko Pilak ring·anirang Isolni rasongna ong·china. Ia somaini bako anga da·o joljol dal·na ra·baenggipa tanggipa Isolni kattako je mande chin poraienggenchim, una anga joljol somaiko on·anggen aro uchin dingtang dingtang nanganirangna Isolo bi·aniko dakanggen. Dal·na ra·baenggipa tanggipa Isolni kattarangko poraiatna, Lukni sea nama katta, odhai 23, pod 34oni 38ona. Lukni sea nama katta, odhai 23, pod 34oni 38ona. Sastro donggiparangde nirikna gita man·gen. Poraina, unon Jisu inaha, O Apa, iamangko kema ka·bo. Maina maiko dakenga uko uamang uija. Aro uni ba·rarangko sualna uamang chiti kal·aha. Aro manderang chadenge niengachim. Aro pamongrangba uko ka·dingsteke inaha. Ua sakgipinrangko jokatachim. Ian segimin Isolni Kristo ong·ode, an·tangko jokatchina. Aro sipairangba sepangona re·bae una meseng bitchiko on·e uko ka·dingsteke inaha. Na·an Jihudirangni raja ong·ode, an·tangko jokatbo. Aro ian Jihudirangni raja ine uni kosako sea gnangchim. Lukni sea nama katta, odhai 23, pod 34oni 38ona. Tanggipa Isolni kattarang sakantina patiani ong·china. Ia somaini bako an·ching dingtang dingtang nanganirangna an·ching bi·aniko dakna, angasan bi·aijoba, indiba an·ching sakantian gisikni dilani gita an·ching bi·aniko dakna. An·ching gisiksan bi·na. Chubatao donggipa, mairong pile ka·sachakgipa, salgini Isol Jihova. Gitel, na·aran jitan dal·a, bil gnanggipa, kakketgipa, rongtalgipa, ka·sagipa salgio donggipa, na·ara chingni Isol ong·a. Gitel, ia somaioba chinga nang·ni rongtalani, kakket ong·ani, ka·sachakani mikkango ong·e, nang·ni on·gimin attamni bako changsatai chinga nang·ni bimungo bi·na aro nang·ni kattarangko chanchirimaniko dakna gita cholrangko man·enga Gitel, iarang pilakna nang·ko mitela. Gitel, ia cholko man·na gita chingo mamung namani, mamung kraani, kakket ong·ani, rongtalani dongja. Indiba Gitel, iarang pilakara nang·ni ka·saanion ong·enga, aro nang·ni ka·saani giminsa chinga da·aloba ia dakgipa tom·rimaniko aro bi·rimaniko dakna gita cholko man·enga Gitel, iana nang·ko mitela. Gitel, ia somai dingtangmancha chinga neng·nikani, jajrengani aro kengokani somairangoba ia dakgipa cholrangko ra·na gita man·aniara nang·ni ka·saanion ong·enga ineming ia somaioba ku·rachaka. Gitel, ia somaio chinga nang·ni aiao inmanpilgipa ka·sachakanirangna, nang·ni rakkiani dilanirangna nang·ko mitelan baksa, Gitel, chinga bi·anirangkoba Gitel chinga nang·ni mikkangona ra·baa. Gitel, dingtangmancha ia somaio chinga nang·o mol·mola aro nang·o bi·a. Gitel, dingtangmancha ia namjabegipa obostao ba sabisirangchi neng·nikataniko, jajrengatani, kenjakokaniko man·engon, Gitel, changsatai nang·ni ong·atgimin nokdangrangna, dedrangrangna, Gitel, dingtangmancha nang·ni bilko, ka·dongani, katchaanirangko Gitel na·a ong·atbo. Jedakode Gitel ia ong·enggipa sabisirangchi chinga mamung dakeba kenjakokataniko, jajrenganiko, peng·pangataniko man·jawa. Indiba Gitel chinga batesa ia dakgipa neng·nikani, jajrengani, kenjakokanirangchi nang·ni sepangbata ong·na gita amgen, nang·ni dilaniko, dakchakaniko Gitel na·a on·china. Gitel, dingtangmancha ia somaio chinga ia nang·ni bon·kamgipa nang·ni Depante Jisu Kristoni je daksninge donanggipa attamko chinga gisik ra·e, pilak olakkiani bi·rimaniko dakanioba, dingtangmancha Gitel na·a chingko dilchina. Gitel, chinga ia somaio chinga nang·ni nikanio kragiparang, rongtalgiparang ong·jagenchimoba, Gitel na·a chingna cholko on·enga, somaiko on·enga. Iarang pilakara nang·ni ka·saanion ong·chomotenga. Gitel, indake mikkangchiba nang·ni ka·saani chingni pilak janggi tangani sarang ong·china. Chinga nang·ni Depante Jisu Kristoni a·gilsako dongengmitingo pilak dakgimin kamrangko chinga gisik ra·na aro uarangko nikate chinga changsatai nang·ni sepango ong·na amna Gitel na·a chingko ra·china. Gitel, ia somai dingtangmancha Ia cholna somaina nang·ko mitelan baksa, Gitel bi·achi chinga nang·ni mikkangona re·baa. Gitel dingtangmancha na·an nang·ni ong·atgimin nokdangrangko, dedrangrangko aro pilakkon Gitel changsatai nang·ni rongtalgipa gisikni bilo ong·e gapataniko dilani dakchakaniko on·china. Jedakode Gitel pilak salon pilak somoion chinga nang·ni ka·saaniko man·engon chinga nang·na ka·saskana, nang·ni sepangbata ong·e janggi tanggiparang ong·na Gitel na·an ra·china. Gitel ia somoio ong·enggipa obostarangnaba Gitel nang·o mol·mola aro nang·o bi·a. Gitel ia somoi dingtangmancha sabisirangchi neng·nikako man·enggipa nokdangrangna aro pilak a·songrangna changsatai Gitel nang·ni dilani dakchakani ong·china. Gitel dingtangmancha ua nokdangrangna aro pilak a·songrangna nang·ni ka·saani, nang·ni dilaniko uina gita Gitel na·an dakchakaniko on·china. Jedakode Gitel ia sabisirangchiba Gitel uamang nang·ni ka·saaniko uina gita man·gen, aro nang·ni sepangbatao ong·na gita man·gen. Dingtangmancha nang·ni gisikko aro nang·ni bilko Gitel na·an uamango gapatchina. Nang·ni dal·aniko, nang·ni ka·saaniko, nang·ni bil gnanganiko uina Gitel na·an uamangnaba cholko, gisikko Gitel na·an on·china. Gitel ia somoi dingtangmancha chinga ia indakgipa somoirangko man·engon, chinga ong·enggipa obostarangko nike nie, chinga an·tangtangni be·en bimangrangna tarisamsoanirangkosan dakaigiparang ong·jana. Indiba Gitel ia ong·enggipa obostarangko nike nie, ui ma·sie chinga janggi tanganio tarisamsogiparang ong·na sakantinaba Gitel namgipa gisikni dilani dakchakanirangko Gitel na·an on·china. Gitel ia somoi dingtangmancha chinga nang·ni ka·sachakaniko, nang·ni dilaniko nanga. Nang·ni ong·atgimin a·songna, nang·ni ong·atgimin nokdangrangna, changsatai be·enni gita, gisikni gita, janggi tanganio gital dake, janggi tangna re·mikkangna gita Gitel na·an cholrangko, somoirangko aro gisikrangko Gitel na·an on·china. Gitel ia somoi dingtangmancha nang·ni ong·atgimin nokdangantiko, dedrang sakantiko, aro pilakkon Gitel changsatai nang·ni bimungon pakwata Gitel. Gitel dingtangmancha ia somoio chinga nang·ni kattarangnaba sengsoa, nang·ni kattarangkoba Gitel na·a changsatai chingna aganchina, aro nang·ni kattarangchi gital dake chingna gapataniko Gitel na·an on·taichina. Gitel dake ia somoio nang·ni dongpaaniko, nang·ni dilani dakchakpatianikoba Gitel na·an on·china ine patianiko man·na tanggipa aro jokatgipa Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Da·o joljol Isolna ka·sroke ring·mitelachi aganprakaniko daknagipa an·chingni jonggipana somoiko on·a. Mesokjok jakoba wange. jokpua an·chingni papko, jokatjok siaoniko. Indiba ua ma·sa mande jatna mesokchakchakkoba wange ra·chakjok ua an·chingni papko, jokatjok siaoniko. Jokatjok siaoniko. Da·o skigipa joljol biapko ra·angen aro dantulakoba uan biap pakwatjolanggen. Skanggipa an·ching Isolna on·anirangko Isolna bi·e pakwatchengna, bi·na. Tanggipa Jehova Isol, somaini bako Gitel chinga nang·na on·pilskanirangko Gitel nang·na pakwata Gitel, Gitel na·a iarangko rongtalatbo Gitel, chingni jako dongmitingo iarang rongtalja indiba Gitel na·asan rongtalatkuchina, aro nang·ni songnok a·bana Gitel na·asan jakkalangkuchina Gitel. Ia chingni on·anirangkosan ching on·aija indiba Gitel chinga an·tangtangni ka·tongkoba Gitel chinga nang·na on·a Gitel, rongtalatbo Gitel. Pilakkon tanggipa Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Sakantinan ia Good Friday-ni namgipa skaniko on·chengna gita kusi ong·a. Beben ia somaio dingtang dingtang neng·nikanirangchi an·ching apsan tom·dake Isolko olakkina man·jaenga. Indake ong·genchimoba Isol an·chingna an·tangko olakkichina dingtang dingtang cholrangko oe on·aha. Anga bebe ra·a ia somaio an·ching apsan noktangtango Isolko olakkina cholko ra·e apsan Isolko olakkienga neming. Ia cholko ra·e anga Isolni kattako na·simang baksa kan·dikbee chanchirimna gita sienga. Anga bebe ra·a sakantion Bible-rang donggen neming uni gimin ang baksa Luk odhai 23, pod 34-oni 38-ona badalchina mol·molatenga. Luk odhai 23, pod 34-oni 38-ona anga poraiatna, nirikna gita man·gen. Iano indake sea, unon Jisu inaha, O Apa, iamangko kema ka·bo. Maina maiko dakenga uko uamang uija. Aro uni ba·rarangko sualna uamang chitti kal·aha. Aro manderang chadenge niachim. Aro pamongrangba uko ka·dingsteke inaha. Ua sakgipinrangko jokatachim. Ian segimin Isolni Kristo ong·ode an·tangko jokatchina. Aro sipairangba sepangona re·bae una meseng bitchiko on·e uko ka·dingsteka inaha. Na·an Jihudirangni raja ong·ode an·tangko jokatbo. Aro ian Jihudirangni raja ine uni kosako sea gnangchim. Ia Isolni nambegipa kattako poraiatanichi sakantinan patiani aro dakchakani ong·china. Isolni kattako niatna skangba an·ching Isolni bilko bi·e ra·na. Angni ku·sikni kattarang aro angni ka·tongni chanchibewalanirang nang·ni ra·chakani ong·china, angni rong·brak aro angko piokgipa. Amen. Poraiatgimin Sastroni bako pangchake, da·alna angni ra·baenggipa pangchakanira ian papna saa knaani, papna saa knaani. Isolni kattachiko niaton, an·ching Jisu Kristoni an·chingni paprangna sichakani gimin nikatna gita man·gen. Jisu an·chingna chisolo sichakengon ua saa knaanikosan man·aijaha. Indiba ua chonnikako, intekako, aro kal·stapako man·aha. Aro ua namen chakna ampilgijagipa saa knaanirangkoba nang·ni aro angni a·sel man·na nangaha. Papna saa knaani, papna saa knaani ine aganengon na·a maiko nika aro maiko chanchia? Jisu an·chingni papna mangmangsan chisolo sijaha, sichakako man·jaha. Indiba ua papni pilakni watgalako aro ua an·tangni manderangni jegalako man·aha. Mai dakgipa saa knaanirangko Papni a·sel Jisuara man·aha. Anga minggittam points-rangko da·alna ra·baha. Skanggipa ian gisikni gita saknaani. Skanggipa ian gisikni gita saknaani. Sastroo Mati odhai 27 pod 46-o agana, "O angni Isol, o angni Isol, na·a angko maina watgalaha?" An·ching ia sastroni bakko poraion, ian pagipao ka·bee sing·ani ine uina gita man·gen. Jisu skangba changna pagipa unbaksa ong·jaha ine namen uiaha. Skanggipa changna Jisu, pagipa Jisu baksa ong·jaha inemna an·ching nikatna gita man·gen. Gipin somaiode ua bilgrengon Isol una dakchakna gita sa·greko watataha. Indiba chisolo ong·mitingode ua watgalako man·aha inemingna nikatna gita man·gen. Iano Jisuni gisikni gita namen saknaaniko nikna gita man·gen. Maina ua changsaba pagipaoni ekatako man·kujachim, changsaba pagipaoni ekatako man·kujachim. Sastroko nigenchimode, niatgenchimode, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani gimin an·ching nikata. Aro an·ching uia saksanon sakgittamgipa aro sakgittamon saksangipa Isol. Aro iano mamung dakgipa ekrikatani donggijagipa Isol ong·aniko an·ching nikatna gita man·gen. Indiba nang·ni aro angni papko an·tang ra·chakaha. Ia papni gimin Isol an·tangni Depante Jisuko dikdiksana ekatna gita nangaha. Aro dikdiksana ekatanian Jisuna namen gisikni gita saknaaniko on·aha inemna an·ching nikatna gita man·gen. Gnigipaona re·bana ian socially ba songsalni gita saknaani. Sastro Luk, sastro donggiparangde sastro nirikna gita man·gen ba serikemingna ja·mano nina gitaba man·gen. Anga poraiatjawaha. Luk odhai 22 pod 47, 48. Luk odhai 22 pod 47, 48. Aro Luk odhai 22 pod 55-oni 61. Luk odhai 23 pod 20. Iarangko nina gita man·gen. Skanggipa bako Jisuni duk ong·bee Iskariot Judasko sing·aniko nikgen. Aro uan uko bobilrangni jako on·ani ong·a. Ian Judasni dakmikgipa ka·saaniko mesoke Jisuko saknaa man·china bobilni jako on·ani ong·a. Gnigipao uni sepangbatgipa sninggiparangoni Pitorba uko siaona ja·rikgen ine agangenchimoba, uko changgittamna kingking jegalaha inemina nikatna gita man·gen. Gittamgipao Jerusalemo Jisuni rasong chabee napbiting somaio je manderangan gam·bee chriktokahachim, introtokahachim, ua apsan manderangan chisolo datkapo ine introtokaha inemina an·ching nikatna gita man·gen. Ia sastroko nigenchimode socially ine aganon ua mandeni gitaba namen saknaaniko man·aha. Jisu gisikni gitasan saknaaniko man·aia ong·ja, indiba ua mandeskachiba jegalako man·aha aro uan uni ka·sagiminrangni, uni sepangbatgipa ripengskarangni watgalaniko aro jegalako man·aha. Aro ia watgalanian Jisu mandeni gita namen saknaaniko man·aha inemna an·ching nikatna gita man·gen. Gittamgipao Jisuni saknaani uan be·enni gita saknaani, be·enni gita saknaani. Inoba anga sastroni bakrangko ra·baha, nirikna gita man·gen. Luk odhai 22, 63-oni 65-ona. Luk odhai 22, 63, 65-ona. Aro Mark odhai 15, pod 17-oni 19-ona. Mark odhai 15, pod 17-oni 17-ona niode nikna gita man·gen. Uan kal·stekako man·an baksana uni be·enkoba binekataha. Ua kal·steka mangmangkosan man·aijaha. Indiba uni be·enrang binekna gita nangaha. Ua uni be·enrang binekna gita nangaha. Aro ua bu·suni mikkutko stike Jisu Jihudirangni raja ine chonnikako aro uko namen dokaha ine mingna nikna gita man·gen. Jisu gisikni gita aro songsalni gitasan saknaaniko man·aijaha. Indiba be·enni gitaba saknaaniko man·aha ine mingna an·ching nikatna gita man·gen. Be·enni gitaba ua namen saknaaniko man·aha. Jisu an·chingni papni a·sel sastiko man·aha. Ua sastikora an·chingsa, angasa ba na·asa man·na gita nangachim. Ia sastikora angasa ba na·asa man·na gita nangachim. Indiba ua an·chingni a·sel be·en binekatako man·aha. Bu·suni mikkutko stikna gita nangaha. Chaktogijagipa chakanirang, chaktogijagipa saknaanirangko ua man·na gita nangaha ine mingna an·ching nikatna gita man·gen. Aro ia be·enni gita saknaani ramram sakna ong·ja ine Sastro nikna gita man·gen. Indiba ia saknaani Jisuni be·enko binekataha aro ia pilak saknaanichin Jisu an·chingni paprangko kema watahani ong·a. An·chingni paprangko ua su·srangaha. An·chingni pilak namgijagipa paprangko Jisu kema wataha ine mingna an·ching nikna gita man·gen. Jisuni saknaaniko an·ching minggittam dake nikataha. Iano an·ching Jisuni an·chingna saknaaniko rongtalen niangna gita man·aha. Da·alo gita chacha Jisu an·chingni paprangni a·sel, an·chingni paprangni a·sel, an·chingni namgija dakanirangni a·sel Jisu Pagipaoni changsaba ekatako man·kujachim. Nang·ni aro angni a·sel ekataniko man·na gita nangaha. Uasan ong·aija, Jisu an·tangni manderangchiba jegalaniko man·aha. Da·alo an·ching Isolni manderang ong·engachim, ong·genchimoba, aro an·tangtangko Kristian ine agangenchimoba, an·chingara Jisuko jegalgiparang ong·aenga. Maina an·chingna sinjetanirang, neng·nikanirang, aro dingtang dingtang obostarang sokbaon, dingtang dingtang obostarang sokbaon Jisu baksa ong·ani palara, Jisu baksa sepangbate janggi tangani palara, Jisuo ka·donge janggi tangani palara, batesa uko jegale, uoni chel·na gita joton ka·a, aro ia jegalanirangan nang·ni angni kam ka·rongaoba salantio janggi tangronganion ong·ronga. Apsan dake, Jisu pap ka·gipa gita, ba dos donggipa gita, papgri ong·genchimoba sastiko man·a, aro ua saknaaniko, aro ua kal·stekaniko, aro ua bu·suni mukutko man·na gita nangaha. An·chingsa man·na krachim, indiba an·chingni pal ua saknaaniko Jisu ra·chakaha. Da·aloba an·chingni paprangni gimin saknaaniko aro doka man·aniko Jisu an·chingni a·sel ra·chakaha. Aro ia chu·gimik an·chingko dosgri ong·ataha ine mingna an·ching ma·sina gita man·gen. Ia somaini bako an·ching nipilatna, Jisu an·chingni papni a·sel siaha aro ua sianirangara an·chingna ka·donganiko, papko kema ka·ani aro jokatani ong·aha. Uni gimin an·ching an·tangtangko Isolna on·ate, an·chingni paprangko kema ka·e, an·ching an·tangtangko Isolna on·a, Isolna an·ching an·tangtangko on·a. Aro an·ching je dakgipa obostarang ong·genchimoba, neng·nikatanirang sokbagenchimoba, je dakgipa somai ong·oba an·ching Isolko watgaljana. Isolo ka·donge mingna, Isolchiko niate mingna an·ching, Isolchiko niate mingna an·ching, Isolo janggi tanggiparang ong·na. angni ska aro bi·a Isolna sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·china. Ia tom·aniko matchotatna an·ching Isolo bi·na. Tanggipa Jehova Isol, nang·ni chingni paprangna sichakani a·selsa chinga iandakgipa somaiko man·aha Jisu. Nang·ni chingni paprangna sichakani giminsa chinga indake janggi tangna gita man·enga Gitel. Ia salko nikna gita man·enga. Mitela Jisu. Gitel nang·ni sichakjagenchimode chinga maitaken janggi tangenggenchim Jisu. Gitel nang·ko mairoangpile mitela Gitel. Nang·ni an·china nang·ko mairoangpile mitela. Nang·ni bnekgipa be·enna nang·ko mairoangpile mitela Gitel. Jisu nang·ko mairoangpile mitela Gitel. Chinga mitela ine aganana agre chinga mamingkoba dakna gita amja Gitel. Gitel somaini bakna nang·ko mitela. Nang·ni kattarangna chinga nang·ko mairoangpile mitela Gitel. Gitel ia tom·aniko dontongna tanggipa Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·china.